Ялти клуба юсасси, ҫурт лартма ипотека илесси, ял хуҫалӑхӗнчи ҫӗнӗлӗхсем тата ытти вун-вун ыйту. Агросехет хальхинче Канаш районӗнчен тӳрӗ эфира тухрӗ. Сергей Артамонов министр республика ҫыннисемпе онлайн мелӗпе ҫыхӑнчӗ. Ирхи ултӑ сехет те 30 минут. Ҫак вӑхӑтра тӳрӗ эфир йӗркелесси йӑлана кӗрсе пырать. Ял хуҫалӑх министерстви агросехете виҫҫӗмӗш хут ирттерчӗ. Хальхинче унта тӗрлӗ районта пурӑнакан пин ҫурӑ ҫын хутшӑнчӗ. Социаллӑ сетьри ушкӑнсенче вӗсем 350 ытла ыйту ярса пачӗҫ. Тӗрлӗ ыйтусем ял тӑрӑхӗсене мӗнле аталантарасси пирки те, патшалӑх пулӑшӑвӗсем пирки те, ҫак льготный ипотека тепӗр ӗнтӗ ялти ялти ҫак йӳнӗ кредита ҫурт тума мӗнле илесси пирки те тата ытти ыйтусем те сире нумай. Сергей Артамонов министр калаҫӑва утарсен ветеринари паспорчӗсене хатӗрлемеллинчен пуҫларӗ. Республикӑра вӗсен шучӗ 2500 ытла. Хальлӗхе 35 проценчӗ кӑна документ илнӗ. Вӗлле хурчӗ ӗрчетекенсене ҫак ӗҫе хастартарах хутшӑнма ыйтрӗ Сергей Геннадьевич. Икӗ уйӑх хушшинче утарсен тӑхӑрвунна яхӑн процентне паспортпа тивӗҫтермелле. Ҫакӑ ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе хурт-хӑмӑр ӑстисен хутшӑнӑвӗсене йӗркелеме пулӑшӗ. Тӳрӗ эфир вӑхӑтӗнче ҫӗклекен ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – сӗт хакӗ. Феликс Абрамов фермер чӗртавар ытла йӳнӗ пулнине, топливо унпа танлаштарсан самай хаклӑраххине калать. Ҫакнашкал лару-тӑрура хуҫалӑха мӗнле упраса хӑвармалла тет вӑл. Сергей Артамонов министр ку чӑн та ҫӑмӑл маррине палӑртрӗ. Патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫмелли майсене тишкерме сӗнчӗ. Фермер хуҫалӑхне регистрацилесе ӗҫлекенсем тӗрлӗ программӑсемпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Канаш районӗнче пурӑнакансем агросехете хастар хутшӑнчӗҫ. Сӑмах май, иртнинче шӑпах ҫак тӑрӑхран ыйту нумай пулнипе тӳрӗ эфира ҫакӑнтан тухас тенӗ. Вырӑскас Пикших ялӗн ҫыннисене акӑ шыв ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Ҫитмӗлмӗш ҫулсенчех хута янӑ тытӑма ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Шыв пӑрӑхӗсене халӑх пуҫарӑвӗн программипе килӗшӳллӗн юсама май пуррине пӗлтерчӗ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Степанов. Ҫавӑн пекех ҫынсене ӗҫмелли шывпа тивӗҫтерессине йӗркелесе пыракан ятарлӑ организаци те ҫук районта. Ҫак ыйтусене татса парас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫлӗпӗр, терӗ вӑл. Тӑпра йӳҫӗклӗхне ӑҫта тӗрӗслеттерме пулать? Ялта вӑкӑр усракан ҫук пулсан ӗнене епле пӗтӗлентермелле? Ҫак ыйтусене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Хуравласа ӗлкӗртӗмӗр алла ултӑ ыйтӑвӗ ҫине. Ыттисем паян ӗлкӗреймен пулсан эпир ҫак прямой тӳрӗ эфир вӑхӑтӗнче хуравласа ӗлкӗреймен ыйтусем ҫине пурте ҫитес вӑхӑтра ҫак социаллӑ тӗрлӗ сетьсенче кӗрсе хӑйсен ҫак ыйтӑвсем ҫине хуравӗсене тупма пултараҫ пурте. Тепӗр икӗ эрнерен эпир ҫакӑн пекех тӳрӗ эфира тухатпӑр Патӑрьел районӗнчен. Ҫав районтан ытларах ыйтусем пулчӗҫ эпир ытларах мӗнле районтан ыйтусем параҫ, тепрехинче ҫав района каятпӑр. Агросехетре ҫӗклекен ыйтусемпе ял хуҫалӑх министерствинче е ытти яваплӑ службӑсенче ӗҫлекенсем вырӑна ҫитсе паллашаҫҫӗ. Сӑмахран, иртнӗ кӑларӑм хыҫҫӑн ҫапла майпа Муркаш районӗнче пурӑнакансене пулӑшма май килнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Ирина Константинова, Константин Садюров.